Taruh situ di bawah tuh. Ngasal dulu sini, gue capek. Iya, lah, Mbak, tanggung. Dulu, kasih gua uang. Ayo ah, mau mandi. Bentar dulu, bentar mandi bareng-bareng, agak bentar. Yuk. Bentar dulu. Yuk. Kata masih capek banget tadi bawa santai, be. Nggak sabar, Pak, mandi. Yuk. Duluan yuk. Yuk, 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 duluan. Yuk, yuk. Bentar dulu, pada ini amat. Yuk, bentar we, bocah doang kan ngeri. Pengen mandi. Iya, bentar dulu, gue capek. Bisa kita orang apa? Duluan yuk. Yuk, yuk. Bapak udah tunggu di sini. Jangan mikut. Ya. Mikut ya, Pak. Jangan mikut. Yuk. Mikut. Yuk, Yuk, mana mau mikut? Diam, Pak. Mikut. Ayo. Ya, iya mikut. Itu dia ngikutin di belakang beda. Awas lo, bocah lo, bebek. Iya. Ngikutin di belakang. Awas lu ketinggalan lu ya. Susah buat ngajar ini ya. Jaga itu adek lo. Wah, dingin banget. Tadi mana? Tadi ya? Belakang. Ya, tadi mana? Kemana ini? Tahu. Cari dulu yuk. Aku mandi. Di belakang. Cari dulu. Yuk, cari dulu deh yuk. Paling mah bapak. Bagaimana? Kita disalahin. Kita disalahin. Ini kan. Nah, itu udah, aku mandi. Ya, sana. Gepen dulu dah. Ah. Tadi bukan di belakang. Iya. Ayo cari dulu. Ya. Lu suruh jagain pendek bukan tahu. Dianya sulukatan, ajak ijik baik. Lu pengen mandi. Kan udah nyariin, lu Iya. gimana sih? Dianya kelayaban baik mana baik. Siapa yang tahu? Jadi sekarang kita nyarinya kemana? Bilangin bapak dulu dah. Yang bapak dulu dah, pendek bilang. Ya udah. Ah, mau dijagain ini ada. Pengen mandi gua. Mau lu? Dari sini. Iya, berenang tadi sama abang. Abang pernah kemana? Ya buku itu hilang. Mandi bareng gue yuk. Paling ntar keluar, anu lu tarik lembu lu udah dia lu. Nah, ntar kalau baliknya lu gimana? Banyak mah gampang. Gua ayo ke rumah kampung lu masih. Bener ya anterin ya? Iya, iya. Bener. Ayo. Iya, Pokoknya ntar lu sama gue mah enak dah. iya. Anterin ya. Tuh bapak tuh. Kalau udah pada nanjat, baik. Mudahan sama dia. Belum. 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 Tuh. Lu apa? Mbak, Pendek ada kesini tadi. Kan tadi pada sama lu ke bawahnya. Lu tinggal. Lu sih. Ini Mbak Adi sama dia. Tadi gue suruh jagain. Dijagain. Apa gimana? Anu, Mbak. Udah tadi kan kita turun. Kirain kita sampai dia milu. Nah, kita sampai di bawah kagak ada. Lah, kamu bukan bareng-bareng sama lu pada. Ya, bareng-bareng, cuma kita turun duluan. Di Kirain kita belakang, di belakang kita. Tuh, ayo dia Lu tuh. kan gimana sih? Cariin Kan dia, kita cariin. suruh dia tadi Cariin, jagain. cariin, cariin. Kesianan dia Ya udah cariin sama Cariin. bapak Lah, kok yuk. gua mau ngapain ikut-ikut? Lah, gua mah di sini nungguin. Jadi cariin lalu pada tinggal Eh, gitu aja. Cari kemana andenya? Ya lu tadi lu tinggal di mana? Cariin sono. Lu sih ah, nyusahin baik. Ya, abang ini udah dipikirin. Sama di sini, tenang. Dia tuh air mantep benar. Iya ini. Sendal kan mana sendal? Itu. Hah? Itu. Sendal ini ya. Ya. Abang lu lagi udah hoy. Mandi di sini. Nah, gua kasih jatuh. Ah, dingin. Dingin. Yeah. Dingin. Sendal. Udah sono ya. Ya udah. Bang, orang ada sama enggak? Tahu. Lu bakalan ketemu sih ya. Ya ora. Kita cari di sono enggak ada. Udah kita balik lagi sama atas yuk, yang belakang yuk. Mandi dulu yuk. Yang belakang dulu ah. Gara-gara lu kan. Tadi gua suruh jagain lu ah. Yuk, bilangin bapak dulu dah. Mandi dulu, ntar mandinya gampang. Bilang dulu. Ntar kita disalahin. Kagak mandi gua gara-gara pendel. Wah. Gimana ini? Itu bagaimana? Bet, bagaimana Bet? Apa lah? Udah bilangin baba, emang orang ketemu anehnya. Bagaimana? Apa gua sih kan lu. Iya kan bareng-bareng. Ya bener tadi gua suruh jagain, lu nya diem bae. Ya dia yang ngintil di belakang. Wah, capek gua. Udah bapak lu. Ini sih. Oh, Bilangin baba tuh. Kagak ada, Mbak. Astagfirullahaladzim. Bagaimana? Itu ada bagaimana, Mbak? Ketemu. Kagak, nyari ke bawah kagak ada. Beneran lu udah cariin? Udah. Aduh, gue nyusahin banget. Bagian gue yang nyariin. Tuh dia sampai ngelem ke air. Gue yang nyariin. Lu sih. Wah, capek. Ah, ini makanan ditinggalnya sama bocah ya. Tinggal di video. Bet, bagaimana, Bet? Bapak lama ini, Bet. Apa kita susul? Dulu. Nyusul baba yuk. Kalau ketemu kita mandi. Iya. Iya, kita mandi ya. Belokan hilang masih pendil. Gara-gara pendel ya kita nggak mandi. Ntar gak ketemu pasti. Lu kemana sih lo kan bawa kolong wewe? Ya, balik dia lagi mandi, sono di bawah. Iya. Ora. Lu juga. Ibu basah lagi. Ah. Ambil dulu. Ya, ketemu kali sama Baba dia. Kita mandi yuk. Ayo. Ya udah emang pengen lihat mandi kita. Ayo. Udah panjang kita nggak jadi. Ntar kita cari lagi kalau udah mandi. Ya. Au. Dingin ya? Oke, pendil mas. Makan kemana sih? Kok mau nanya apa? Ngeliat bocah apa tadi? Bocah yang mana ya? Bocahnya pendek segini nih. Pakai kaos belang-belang karena kolor. Tadi main ditinggal abangnya Tahu, nggak tahu dah. Coba ke sana dah. Di bawah. Ah, di bawah sana coba kali ada. Ya, makasih ya, Pok. Iya. Ini deh, abang lu ambil nyariin lu. Hah? Lu siapa ini lu? Lu ditinggal. Main di larangan abang lu jadi tinggal. Abang kan jadi tinggal bang lu temennya. Kamu ini siapa lu? Ya, abang lu tinggal. Udah. Gender dia. Lu abang saya. Bentar, Jim. Ayah, ayah. Udah lupa capek banget nak ini. Buruan abang lu nungguin ono. Aduh. Ah, capek banget mbak ini. Ntar dulu. Di mana? Nah ini abang lu pada kemana? Mana ada? Di mana tadi? Tadi di sini kapan gue tinggal. Sampai kira juga tadi di sini sekarang gue nyari dia. Ya, iya. Jangan kemana-mana lu. Ya, jangan lama Mbak. Lu yang dingin di situ. Ya, iseng. Ini gewek. Sono.